Que no pasa nada, Decimos no pasa nada de incluso para que entiendan. Ushahid dahab damu. Ushahid dahab damu. Ushahid. Iwa minit kde? Ushahid dahab damu. Jamahir damu damu. Ushahid dahab damu. جماهير دم دم والشهيد ضحب دمه جماهير دم دم والشهيد ضحب دمه جماهير دم دم والشهيد ضحب دمه ما في غريتا جوسي جماهير انا والشهيد ضحب دمه جماهير دم دم والشهيد ضحب دمه سوف الداي دوموني من نسو وذيري Let's go!
دينا جود ملك جود ملك خطر فقط زوز قسم لي ناصر السين شاتيني ويني Libertad, libertad. يا واخا تعيا ما تطفي
que só vem. Y se sabe todo el show.
Yeah.
الأشكال هذه الأشكال هذه الأشكال أمني غنكون تبدا
نهضر في احمدنا الى حدود اخوني احمدنا في الجيل اللي جوجو نطلعوا العاد يخسر السلم ولا الا رمكس النواليتين اتفاقا كاين في جريج السياسه تاع كانت واتساس من اللي قال كيف احنا الى جينا جمعين كيك عكاشه الكتار شي دوك السجود كل شيء باش اللي حاول انا الشوفاس اللي حاول تما غتفوت الطافيون شنو تفوت شي غتفوت كل شيء تما الصور لك وهي وهي اكبر وهي اكبر الهبات على التعب وذلك بالله صارف الا وحفاج تاع الشعب في جدا كيرغ من الفكره نسن الطافيون نسن يجي امن نسن هانش غيره كن خاصه مني فريد كن يجيب الانتاب على التعب في كي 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 طنجة يجي تعاون استفاس يجي تعاون استقلال يجي تعاون استقلال وذلك سنواصل الكفاح المهتفى للفحرطة سنواصل الكفاح المهتفى للفحرطة سنواصل الكفاح المهتفى للفحرطة سنواصل الكفاح المهتفى للفحرطة سنواصل الكفاح سجل يا تاريخ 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 يا جيش الاستعمار وانتنا انا غير سوق في ماتنا مني انا غير نجمع غير حسين انا بدي نفوق على اليوم هذا من فات ماشي بس كيف ما فات ماشي غالق ذاك كيف ما فات حار حار هنا انا في كل طرف الطريق التجاره نكون على التجاره هاي بنيت وانا في بريد وانا خورا في النهر شوف لنا انا في راس قنا تغفرني راسنا نخير الشا عيث ما بناك وفين ما ناخذك فاق قوست وغروب وتوفي المسقطي تسير وذلك التراش اللي يفادنا انو جاء قروبا وتتوشي اثناء كنكارين وتتوشي المعتقلين وتتوشي العائلة المعتقلين سنواصل الكفاح وتقال الفحرطة سنواصل الكفاح وتقال الفحرطة سنواصل الكفاح العائلة في المعتقلين تعال نسمطاش تعال تعال التأجيل زي ما تبغي يجاكر حبوسا يخسر سنة الأمهات الآباء يدسري طوانسر 30 20 سنة 30 40 45 سنة تفهم طوانسر شي ناس مزيان وشي ناس 15 سنة شي ناس 20 سنة وتدشي في النهار مبقى يا وليدين يتوقع كيف بدنا يقول يوقع أي واحد زاد نظريتي أي واحد يطوح غريب تفوت الديوانة طلعت صاروخ تليفون يتفوت واخا تاع ما يفوتوش الحاج حاول ما يوصي بلاد باش نتفرج على الفرح في الدولاية اللي نديرو فيها وذلك الطراسات وشي ولا نصب بلاد مشي ولا نصب بلاد سبورتي ماذا فرطني ما خاص الجنود الناس ما خاص نمد لها تشرين ماذا ما خاص جنود الناس مثل نتقلو كحال خاص شي وخاص نطحي شي لا شي نطلع ماتنا لا شي نحاس نطحي داخل من رابرات ماتنا جماهير نضمو نضمو جماهير نضمو نضمو الشهيد ضحى بدمه جماهير نضمو نضمو والشهيد ضحى بدمه ويا مختل العبقالي ونقمة صابورة خالي ويا مختل العبقالي ونقمة صابورة خالي سجل يا تاريخ صامود الجماهير سجل يا تاريخ الشعب يريد صراح المعتقل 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 سجل يا تاريخ سجل يا تاريخ سجل يا تاريخ أتزاق وقسم القسم يا ناصر وهند البلجال النحر والحيرة لا يركسر والحيرة لا يركسر والحيرة
قسما قسما يا ناصر، قسما قسما يا ناصر، قسما قسما يا ناصر، قسما قسما يا ناصر، وعن دربك للنحيل، وعن دربك للنحيل، ونحيلك للكسر، ونحيلك للكسر، وفي المعركة سننتصر، وفي المعركة سننتصر، ويا ويل ويا ويل ويا ويل اللي بغينا والمخزن يقنع فينا.
Bueno, a los señores espectadores, a los andantes, a los presentes, muchísimas gracias por vuestra presentación. Siempre lo digo, siempre ha sido en el lugar adecuado, siempre ha sido en vuestro sitio, siempre has presentado cada vez que nos han llamado. Nuestros hermanos de Riff, cuando nos ha llamado la madre tierra, los hombres libres y las mujeres libres siempre van a estar presentes. Ahí os quiero un abrazo a cada uno y un saludo a cada una. Muchísimas gracias. Nosotros somos el pueblo rifeño, Amazigh, el norte de Marruecos. Como ya sabes, siempre salimos a la calle para hacer reconocer nuestras peticiones. Una de las peticiones que nos surgen es sacar a nuestros hermanos de las prisiones o de los centros penitenciarios del Reino de Marruecos. Estábamos esperando una época que a lo mejor ese gobierno se puede echar para atrás por las condenas que dio a nuestros hermanos, pero después nos demostró la verdadera cara que tiene este Estado, el que no se echa para atrás y cada vez va o más. Nuestros hermanos han sido condenados a 20 años de prisión, es un juicio definitivo, no hay más marcha atrás. Y la condena de 20 años no solamente ha sido para Nasser Zafi, para Nabil Hamzi, para el Mishabi, ha sido una condena para todo el pueblo rifeño y el pueblo marroquí en general. Porque si esto nos quiere decir algo, nos quiere decir que cualquiera que se atreve, cualquier activista que se atreve a salir a la calle a pedir sus derechos, su merecido es estar entre rejas condenado a 20 años. Pero da igual, estamos en la cárcel igual. Si no estás en la cárcel pequeña, estás en la cárcel grande. Si estás en el país y no tienes ningún derecho que te otorga vivir como un ser humano, no tienes educación, no tienes sanidad, no tienes trabajo, no tienes carreteras, nuestros padres sufren, nuestras hermanas sufren, nuestras hermanas no tenemos un instituto donde pueden ir nuestras hermanas o nuestras hijas o nuestras hermanas para que vayan a estudiar. Si uno tiene que ir a un instituto, tiene que cruzar 60 kilómetros para ir a un instituto. Entonces, al fin y al cabo, dices, esa niña se queda en casa o este niño se queda en casa. Por eso es el motivo de que Nasser Zafi, o nuestro hermano Mohsin Fikri,
que lo han matado triturado en un camión de basura. Hay que recordar esto siempre. El 28 de octubre han triturado a un hermano con su mercancía, con su pescado, en un camión de basura. Esa fue Barcelona. La gota que colmó el vaso. Plaza Cataluña. Murió nuestro hermano José Cicre. Salió nuestros hermanos y dijeron que basta, porque no es el único. Antes, unos años antes, en 2011, mataron a 5 hermanos en comisaría y los quemaron en una entidad bancaria. Para que vean con qué estado vivimos y quién es el gobierno que nos gobierna. Vivimos en un momento muy difícil. Aparte de los hermanos que están presos, que han sido condenados a 20 años, nuestro hermano Rafael Habla casi lleva 30 días en huelga de hambre. La mayoría de los presos, y aquí hay unos hermanos detenidos en Marruecos, están en huelga de hambre hace una semana sin comer y sin beber. La mayoría de ellos no se atreven a poner de rodillas, han en silla de ruedas. Los han distribuido de la cárcel de Alcázar en Casa Blanca. Nos repartieron de todas las prisiones de Marruecos. ¿Qué nos quiere decir esto? Nos quiere decir que quieren hacer sufrir más a las familias. La mayoría de las familias son pobres. La mayoría de las familias de los presos tienen cáncer, están enfermos, no pueden ni caminar. ¿Cómo lo puedes mandar 16, 20 horas de trayecto para ir a visitar a un hijo que está preso y cuando llegan a esa prisión le dan 20 minutos de visita? Por favor, nos capacitamos un poco y esto es muy serio. Tú vas de aquí a Madrid para visitar a un familiar que está preso y te dicen 20 minutos. O entre los sonidos. Pero esto no es el caso. Se ve que en este estado nos está maltratando hace 60 años o más. Sabemos que nos están maltratando, pero os digo una cosa, por favor, quiero que lo entendáis muy bien. Estamos en la batalla. Si tú te enfrentas a alguien y te quedas sentado en tu casa, ten por seguro que estás perdido. Pero si te enfrentas a él, puedes ganar o puedes perder. Pero por lo menos que te encuentres de pie, que estás dispuesto a defender tu pueblo, estás dispuesto a defender lo que más merece tener una persona. Y lo he dicho antes, y lo voy a decir ahora, y seguiré diciéndolo siempre. Nosotros no hemos venido aquí a Europa por gusto. Si alguien ha venido aquí por gusto, que se levante la mano. Todos hemos salido por la humillación, por la discriminación, por la trituración, por la militarización del RIF. Ese es el motivo que nos empujó a salir. Y esto es una parte que ha salido, que la otra parte está por África, la otra parte está más en Europa y la otra parte está en el fondo del océano. Están, la mayoría de nuestros hermanos están en el fondo del océano. ¿Qué es lo que nos empujó a estar en el fondo del océano? ¿No existe gobierno? ¿Qué nos hace falta nosotros como un país? ¿Qué es lo que no tenemos nosotros? Por favor, tenemos dos mares. Tenemos dos mares que nunca hemos visto, que no. Nosotros un kilo de sardina nos lo venden a 3-4 euros. En vez de la comunidad europea, una tonelada a 10 euros. ¿Qué justicia es esta? Tenemos oro, como hemos dicho. Tenemos plata. Tenemos petróleo, que aunque el gobierno marroquí no lo quiere decir, tenemos petróleo. Tenemos cosas que no se puede contar en una mano. Pero, como he dicho, el que se atreve a decir algo sometido es estar en prisión 20 años o salir en una patera a ver si captabas en el océano, a ver si te salvas
Si te quedas en Marruecos, es que tienes que irte como una gallina, arrodillado, humillado, lo que digan los demás es lo que hay. Tú tienes que... ألقيت شرح حسني وذن اسبانيوت ميزي ذاني تنخلي ذي اسبانيا اي كتالانا نزار ذي وذن الزنات سنن ميني توقيعا غابيا solamente que tienes que vivir con no es eso lo que queremos los animales comen y beben y duermen nosotros somos humanos y si hablo a la comunidad europea a los españoles también que tienen culpa de todo esto lo que nos está pasando España España España, del gobierno español, por mucho tiempo que esté callado, mucho tiempo que esté callado, y no va a tener secuencias en el futuro. El asilo ha sido invadido por el gobierno español y cuando salió de RIF nos entregó a esa banda de mafias que nos está gobernando hoy en día. De todos los recursos de Marruecos, los aprovechan los otros países como España, como Francia, como Estados Unidos, como los judíos de Israel. Han salido ellos mismos. Hermanos, esto no acaba aquí porque nosotros no lo pensamos. Llevamos 3 años saliendo a la calle. Vamos a hablar de todas estas cosas. De todas, pero poco a poco. No es tiempo de hablar de todo, pero los puntos están sobre la mesa. Los rebeldes son conscientes de lo que han vivido y de lo que están viviendo. Si alguien se quiere empatizar con nosotros, agradecemos su paciencia. Si nos quiere mirar y pasar, no hay ningún problema. Hermanos, vamos a hacer como hacemos siempre. Salimos por aquí nuestras hermanas que estén en la primera fila. Y estamos haciendo grupos, cada fila 4 o 5 personas, hasta Plaza San Jaume, a Serrif, el Harry y el Matacali. Libertad para los presos políticos. El pueblo se levanta, nace, aguanta, el pueblo se levanta.
libertad, dignidad, justicia social. Libertad, dignidad, justicia. Los presos. No estamos todos. Faltan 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 los presos. Thank you.
Mucho, que seguimos en pie con nuestra palabra. Hoy otra vez
Venimos con fuerza y con disciplina a luchar por nuestros derechos, nuestras libertades, nuestras necesidades. No queremos nada más que se nos cumplan nuestras demandas. Ahora más que nunca tenemos que estar juntos. Esto es mano con mano. Vos con vos y tú con el mismo objetivo. Vamos a dejar aparte las diferencias y vamos a hacer que nuestros presos políticos que fueron encarcelados en nombre de todos estén orgullosos de que hoy estemos por ellos aquí y por todos. Muchas gracias. Los he obligado a salir en pateras
a que la gente no esté obligado a morir en el fondo del océano. Por eso, yo os digo que ninguno de nosotros está aquí por gusto. Si vendríamos ahorita, vendríamos como turistas, como vienen ustedes, pero hemos sido forzados a salir de nuestro pueblo porque nuestro gobierno, todos nuestros recursos, se los aprovecha mil familias del gobierno en algo más. El pueblo de Arruquí sufre bastante. Por eso, aquí tenemos la participación de una hermana que está solidaria con nosotros, marroquí. Digamos que todo el pueblo marroquí está sufriendo, todo el pueblo marroquí está sufriendo. Nuestra hermana es marroquí de Casablanca.
واش هذا سيد سبان ديره القانون؟ انا معاكم انا معاكم انت سيداتي الفوضى. الموت ولا المدله ولا المدله. ماشي هو ميس محمد شمنا؟ ها ماشي انت ميس محمد شمنا؟ حتى مزيان جاوب. ايوه شو اسمع الريف نخلع البيضة وريدة كما سألنا فيها.
الجزائر احنا من الريف المغرب. يا ربي يسقط النظام المغربي حتى هو انتماكم عاونتنا حنا وحنا يكثر منكم. محمد السادس مجرم اكبر مجرم كاين في العالم كامل. بنادم كيطالب بالسبيطار وجامعه كيعطي 20 سنه، كتحرق كنيسه في فرنسا كيعطي 200,000 مليار، والناس ديالو ما عندهم حتى جامعه حتى سبيطار. امين يا رب العالمين. يا مخزن حضاري كل ناس سبسفي ناصر سبسفي ناصر سبسفي ناصر سبسفي ناصر سبسفي ناصر سبسفي ناصر السبزافي ليبرتاد ليبرتاد ناصر السبزافي ناصر السبزافي ناصر السبزافي ناصر السبزافي يشات خنغونزة ناصر السبزافي اجتماعية حرية كرامة عدالة اجتماعية حرية كرامة عدالة
وقال ابو ليبوحة بن عبد الكريم. What is this? تبارك الله الساحة عمة صراحة المطاقة ¿Hablas español? Yo soy, yo vivo aquí. Ah, vale, si quieres te explico. Okay. Estamos manifestándonos contra el gobierno marroquí. Somos una zona de Marruecos, la zona del norte. Somos rifeños, no hablamos árabes, no somos árabes. Entonces nos tienen como mucho odio. Esa zona está sin hospitales, sin universidades, sin fábricas, sin nada, digamos. O sea, la gente es por eso que huye siempre en pateras, siempre
A ver, claro, yo estoy aquí, pero no, o sea, no estoy por gusto. Yo estoy aquí porque ahí me muero de hambre. Por necesidades. Claro, por necesidades. Entonces, se levantaron hace 3 años el pueblo, se levantaron a manifestar, a pedir derechos, los mínimos, como un hospital, universidades y tal. Y les dieron a los... a la mayoría, les dieron 20 años, 10 años de gestión. Mira, este... Este tiene 19 años, este chico. Le han dado 10 años de prisión. Es hermano de una amiga mía. Joder, sí. Y solo por reivindicar, por pedir. Eso es, estamos pidiendo ahora, pues, que suelten a los presos políticos. Claro. Claro, obviamente que cumplan lo que pedimos. Estamos pidiendo unos derechos súper básicos. Claro. Para vivir dignamente, digamos. Exactamente, ostras. La gente que está en documento y... Ya voy. La verdad es que, bueno, es muy triste. Porque estamos en injusticia social. Sí. ¿Eh? Y, mucha justicia, mucha. Claro. Pues mira, estaré pendiente de estos casos, ¿eh? Sí, la semana que viene, el domingo, a las 3 o a las 4... Empezamos también nosotros vuelven, de Plaza Cataluña hasta aquí. Hasta es que yo estaba en Plaza Cataluña, que estaba viendo y luego tuvimos que subir y ahora mira un encuentro y digo, mira, pues voy a preguntar. Mira. Vale, pues entonces la próxima semana me dice, me muero allí. Sí. Vale, sí. Suerte. De nada, y gracias igualmente. Esto nos lo ha preparado con nuestros hermanos. Bueno, como siempre, un mensaje en español, si hay alguien, alguna persona que sabe de ellos, pues os ofrezco también el mensaje, pues bienvenido sea. Gracias por vuestra presencia. Ya estamos acostumbrados por el canal de música. ¿Dónde? Cada día, cada mes, cada semana. Estamos acostumbrados. Estamos acostumbrados a todo esto, pero también les digo que estamos acostumbrados a estar en la calle de nuevo y de la casa, porque no tenemos nada que hacer en nuestra casa. Hemos salido nosotros con nuestros hijos, con nuestras hijas, con nuestras mujeres. ¡Bien, saludos! Así se requiere, así tenemos que estar unidos, mano en mano. Día, pie, todas las veces que haga falta, tenemos que estar. Todas las veces que haga falta. Pero que no solamente se concentre en una parte de los marroquíes o del defendio. Esto es de todo. Esto es de todos. Si en mi país tengo dictadura, sé que algún día se aplicará a otro país. Y esto va como la plaga. Si se aplica a uno u otro, si no nos ponemos frente a esa plaga, no vamos a ganar nunca. O sea, cada uno tiene que trabajar a su manera. Cada uno tiene que ayudar a su manera. Sabemos que casi 40 presos, la mayoría son condenados a 15 años de prisión, y cada uno está en una prisión diferente. Vimos que fue un pequeño. Sabemos que el pueblo rifeño, la mayoría del pueblo, la mayoría de nuestros padres, nuestros abuelos, nuestras madres, tienen cáncer. Tienen cáncer. Madres, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Con las bombas que nos bombardeó el Estado español en esa época. Fue el primer pueblo bombardeado con armas químicas. Fue el pueblo de Fiño en el norte de Marruecos. ¡Ah! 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 La familia que venía al palacio, a este gobierno marroquí, que Barcelona.
provocant y plaza San Jaume. Pues debería. Vamos a seguir pidiendo derechos en otro país. ¿Quién? Se lo dijo un amigo. Bueno, es que tampoco está convirtiendo a nadie. Esto lo hacemos por el tri. No es otra cosa. No, 15 kilos en esa huelga de hambre. La mayoría no pueden estar de pie. La mayoría se está mandando sangre en esa huelga. Y nosotros, en Chalifatino, tomando café, jugando cartas, sonriendo bien, sonriendo, nuestros ojos comen, nuestros hermanos están bien, pero lo que están, detrás de esto, los que salieron por nuestros derechos, están en prisión. Están que están triturados, se están triturando cada día. Lo mismo que hicieron con el sufrido, se están haciendo lo mismo con la cercana, se están haciendo lo mismo con la cercana, se están haciendo lo mismo con la cercana, se están haciendo lo mismo con la se están haciendo lo mismo con Israel, se están haciendo lo mismo con Israel, se están haciendo lo mismo con todo el pueblo de centro. Así que esto, no hace falta repetirlo muchas veces, porque esto se entiende desde lejos. Da igual lo que nos cueste. Vamos a estar detrás de nuestros hermanos hasta que estén en libertad. O vamos a vivir todos en dignidad, o vamos a morir todos como han muerto nuestros antepasados. Un abrazo, muchísimas gracias a ustedes. Je suis venu dans l'art, l'hiver, c'est dans l'hiver,
لأنه ما تطلع اليوم يؤدي بيوم نفسك اليومي تعليم نفسي جسدي معنوي. لماذا؟ لأنهم ماتت منذ بداية التاريخ وهم يرفعون صوت واحد، صوت المقاومة، صوت التحرير. ما حيينا سيبقى هذا الصوت يرفع هذه الأشبال، أشبال من حديد، أشبال من النار، قابلين بشكل يومي، قابلين إلى الأمد، قابلين حتى الموت على جمرة لن تبرد، ستستمر إلى يومنا وإلى آخر. يدفعون عربات لسيادهم، عربات ملوكهم، عربات مفترسين. نحن سنحن معنا صوت الشهداء، صوت المقاومين، ودعهم هم يركعون ركعات الذل والعار. وتحياتي لكم جميعا. أنا نريد نسبيش فوق الأرض من ذاك وفي ساعة كاملين
الجلسة ساعد الحسن أيش نقرأ بمرحلة تاريخية والله سيشهد التاريخ على كل واحد وواحدة التاريخ سيسجل تاريخ شاهد لأن الأحرار والحرائر على أرض الميدان وفاق تمانية صامدين سالمين رغبتين الكائدات الجن والإنسان المخزن يعني رفع لن تواجه المخزن رفع على يقين فلن يحسوه أنا لن أعيش مع ذو الواحد ودرس يتمنى عرفنا سيكون فاهم صامد أنا يعني جمالي جبتني مالي يا جزم أقنع ذو حبة التان حي في البروانيتي لما تغزع كفا المخداني وحي فينا عائلة طهقاب بث سنين أعلي رشيد طهقاب 10 سنين أدخل المعتقل المعتقلين إحنا قضيين دعي نختار المختطفين المختطف أصغر جينس المختطفين يعانون الميلات إذا دفع ذلك كل سنة قصد ضميرينس كل سنة قد ما تكون على الأفن المحنوينة هذه الزمنية في الكوف نشن بالخصوص تفهم تحاري لأن غاري عاري فوق كل الاعتبار هنا جنة زلزلة تتطلع في نجم الدولة في الأمزة وهنا تتطلع شئتم أمامكم النصر لنا قادم الصبر يا إذنى دائما تحب الصبر نحن كلهات لعنة الله عليك مجري زمنقة أقدم الله ينصر سيدنا يا غير الوالدين سيما غتمشى الوالدين سيما غتمشى على الحصان فاروان وقت الدين ديال الحبس عندها
الطيور الروسي. مش نافع الكلام الصغير مسحه خرويان. بلوكير كان صافي شريف مساكن
hecho, recoge los papeles y ahora mismo ya y los demás sí los tienen. Ya tío, no se hace la foto. No lo había visto.
visto, ¿eh? ¿Al final ha traído a su madre o no? Su madre y su hermana, creo. Ya, pero yo quería... Me va a matar la jaziba.
لأن أول جمهورية
أول جمهورية في النافع أول جمهورية يجي وقع فتح المرحلة الاستعمار يوقع واحد رسياري لأن يجي Luego vienen a recogerla. Si no quiere... ¿Te quedas ya? ¡Ven tú, línea! ¿Qué haces, loca? Quería ser más grande para que llegamos. ¡Toda la vida! ¡Sara de orca! ¡Anda, jeta! ¿Sabes lo que pasa? Yo te pude dicho, a ver si tiene coherencia de lo que ya pasó, ¿sabes? No pudo dejar de mirar. ولكن إذا تهدد ارفع حد هل يكون من المستوى أو مغنى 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 أو م
respeto. Y en el nombre de Colombia y le digo a Iván Duque, el presidente de mi país, que le ponga las manos en esta situación. ¿Cómo es posible que Carlos está tomando café y entra en la cárcel porque hay un hospital? ¿Qué es eso? ¿What it is? Que alguien lo explique. Gracias. Colombianos toman de que no me estaban tomando nada por el triunfo. Qué vergüenza. La Messi, Holanda, Barcelona, Cataluña, a Sheriff. O sea, llevo 3 horas con el directo. حشريقيه وقيله طحاكينا زق وخاصني Foto.